Jal lɔ Biar Kuɔl Ayuɛn, yen Biar Kuc Dak, ke bɛ̈ny Jalle, yïn ca recognize. Nadia, Comrade Lord, yïn ca recognize. Wën ë Right Honorable Mamer Kurakuɔl, ke bɛ̈ny Jalle, pan Bor, yïn ca recognize. Yïn bɛ̈ny cï tääu në thööc nɔm në ye köölë wën awär, Majaŋ Kuc Mat, ke Monyan Mal, yïn ca recognize, yïn ca congratulate ashan ca cï paan Jalle cï yɛn masulia. Wën ë dukun ku kɛ̈ɛ̈r, aca ke recognize as well. Bɛ̈ny cï lɔ bei, yen Biöör Cɔl, Biöör Yaŋ Cɔl, Biöör cï paan Jalle aca nyiɛɛi loor, aca nyiɛɛi moc. So yïn lɛc në kë cïn baai moc në wën cï kul arëët from 2008 wën cïn luɛɛl. Thoŋ Lual, bɛ̈ny de youth pan Bor, bɛ̈ny de youth de Jalle pan Bor, yïn cuk recognize ya. Ayɔm Deŋ, ke bɛ̈ny de youth Juba, Jalle, yïn cuk recognize. Bɛ̈ny Anɛn Deŋ, ke bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal Youth Unity, yïn cuk recognize ya. Bɛ̈ny Akol Amet, ke bɛ̈ny the garrison, yen muk jesh Nimule, yïn cuk recognize. Ku bɛ̈ny Col Ŋɔɔŋ, Col Ŋɔɔŋ Mɛn. Ee raan cï lɔ bɛ yök ë cï rɛ̈ɛ̈r, ë nyan kɛn koor, jal yök koor ë ka lɛc ë Nhialic. So yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny de county. Taban, zaman ë lɔ, ku kɔc cï döŋ aa kɔc yiic. I think karasi cï man ala wei za kɔc ke kɔc ku ka kɔc cï döŋ. Acïn kë dït ba luɛɛl, acïn wɛ̈ɛ̈r kën luɛɛl. Bɛ̈ny Biar Kuɔl ë jam arëët nhial. Bɛ̈ny Mamer ë jam arëët. Agut cï chief guest, David Nɛk ë jam. Especially Nɛk ë jam ke cɔl bäny. Raan cï jam ë raan cï bɛ̈n kuc nɔm ë köölë, Majak. Majak ka wën ë wën awär, ye kuat. Ba tiŋde, tiŋdït ë nyan mɛl në baba tawali. Agɔl nyɔk ë nyan, ë nyan nyɔk. Wan kiɛk kën tiŋde në baba ë cï piɛth. So, Monyan amɛn, ke wën awär. So yïn Majak, acïn guɔ bɛ lueel lɔŋ de bäny. Bäny ca piŋ, lueel anɔŋ ka piɛth ke, anɔŋ ka rɛɛc ke. Raan cï jam ni, jam an cïn en kë ye manë, ka lɔ naŋ manë kööldɛ. Ee kë looi ya, ee kë cɔl bï yïn forearm. A forewarned is a forearmed. Ee kë cɔl cuk rɔt piny lɔ gidam. Anɔŋ raan tɔ̈ tënë ca kurban maar, Uncle Wanjaŋ, Wanjaŋ ke kënë. Wanjaŋ ya wëlë. Ca piŋ në acie jam thoŋ Jiëŋ. Acï lueel an raan Jalle. Raan Jalle dɛ ba juɛɛr week. Kë nyic wek Bol Gäräŋ, yen Bol cɔm nyic wën, yuëër yen Maŋɔ̈ɔ̈r. Ke Gäräŋ Nyɔk, Jɔŋ Nyɔk kuɛɛrde, ë ŋɛk kënë manë. Kë cï rɔt looi ɣɔn, nɔŋ kaŋ cïn Nuɛɛr, cïn Bol Maric, cïn Yɔric, run ë Jalle, I think 19, ai. So, jɔk ë jɔt ke mɛn thïn koor. Raan ë cie lööm ë raan piɛth. Because a good man raan cie en adapt. Go lɔ ku le muɔɔk piɛth. Go jɔk lɔ ku thiik abï naŋ diäär juëc ke bï nɔŋ mïthke. Abï wënden cɔl Thiäŋ jal dhil Thiäŋ ke wun. Ke yen ë cɔl Wanjaŋ, ɣɔn cï Thiäŋ diäär ke thiaak. Go diäär ke go kɔc ke cï dhil. Go ɣɔn tɔ̈ Nhialic aye consulted through ku ke kuɛɛr. Go bï la consulted, go lueel, ee ba dhuk, go ke Kuɔl Maric, go Pagɔl, go la kɔc, ka ben naŋ ku rɔt waar. Wun ee bï jäl kën mamade, jɔl a tïŋ wunde. Go lɔ ku jäl lɔ̈ŋ looi. Go mamade jäl yac yen, ë ke yen cɔl Wanjaŋ. So, ë raanduɔn. Okay, ë raanduɔn. Na cie tɔ̈, ke cie jam thoŋ Jiëŋ, ku wä tɔ̈ nɔm yen, ku tiɛɛt ke nyin yen, yak kony, anɔŋ këduɔn yak looi, yak cɔɔl. Yen ke kë lë ba lim. Raan de ca kɔɔr ba wään, ku yen ka kaar bï naŋ kë thiin lueel, Alɔr Majök. Piny nɔm yïn raan, yïn naŋ mɛth. Agut ënë, chief guest, ɣɛn de nek na ca piŋ anɔŋ kunɔm den, yï ke mat tɛ̈n. Ɣɛn ya anɔŋ të kɔc cïn, cïn kënë ɣɛn. Raan töŋ kɔc cïn kënë ɣɛn, Alɔr Majök. Ë raan cä nyic run juëc arëët, akë lɔ ɣän yan kë lɔ, kan lɔ ɣän kën yen kë lɔ. Apiɛth bï we mɔ̈ɔ̈th, taban ë mɛn, Bahr el Ghazal. Kɔc cï jam ni ke rou ke mïth ke Bahr el Ghazal ajam apiɛth arëët. Especially, kë të jam, anɛn de ke jam unity, unity de Jiɛ̈ɛ̈ŋ. Ku ke jam wun arëk ke yɛn, të tɔ̈ yïn thïn, ke yïn ë cieŋ cie të tɔ̈ yïn thïn. Ku ë leŋ lueel, when you are in Rome, do as the Romans do. So, ke we yɔ̈ɔ̈k, muhim wään ke cɔl mat ke wɛ̈i Jiɛ̈ŋ, cän të tɔ̈ we thïn cie paanduɔn. So, we wɛ̈ɛ̈r ë cieŋ kënë, ke we raan nu nhiaar week, kɔc kuan tök wɛ̈i Jiɛ̈ŋ. Yen ke cɔk akɔ̈l amɛt, yen muk, riɛl ëtɛ̈n. Ë jam apiɛth. Ke jam, ke cï lɛ̈k Majak, na yïn Majak, mïth cï riääk ke, them bä ke bɛ̈ɛ̈i, bä ke laar në kɔc piɛth yiic. Ku acï lueel ënhiɛ bï kony. Ai mïth Bahr el Ghazal kɔc jam ke rou. Thɛmkë, bäk cieŋ wën keek apiɛth. Acïn wɛ̈ɛ̈r kënë lueel, na ye wɛ̈ɛ̈r de bäny, acïn wɛ̈ɛ̈r kënë lueel, ye wɛ̈ɛ̈r de nhiam, ke lueel. Tom abï de jäl cop yic. So raan cï rɔt lɔɔr, alë bï naŋ wɛ̈ɛ̈r piɛth, alë bï juɛɛr week. Ku alë bï naŋ të kony en week. Të lui en thïn amuk, one of the state directors fi, yani, fi Lakes, en ke muk Lakes. Lɔŋ jahaz. So raan wën nɔŋ riɛl. Alë bï naŋ të kuny week. So yïn Alɔr, as a friend, yïn cä mony Jalle ya. Jalle anɔŋ kë piɛth cï looi wäär röt keec. Mïth juëc ke, ake thɔ̈ɔ̈r arëët. An töŋ cït bɛ̈r kuɔl ayuɛn cïn kën en thɔ̈ɔ̈r thïn yen pial. Jɔŋ Rɛ̈ŋ Magöt, Maköl Lual, Tɛ̈ŋ Aliɛɛr, ënɔŋ ye Deŋ Amoc Rep. Ai mïth ke Jalle ke, Jalle ayï kuɔl Maliny Rɛɛc, ë mɛn Akuak, ya Aliɛɛr Macur. Ajuëc arëët ke mïth ke Jalle. Ya Nyar Apiu. Mïth ke kuac ke piŋ wäär röt keec, kɔc juëc arëët ai mïth ke Jalle. So, yïn cï amɛn ë Jalle ya. So yïn ba yen microphone, naŋ këdun ba lueel, ku ba jäl kë thiëc tääu. Wek wut Jalle ku jɔl a Bor, wek aba ke muɔ̈ɔ̈th apɛidït. Ɛn, cï kuɔn cï lueel, ɛn ë Lieutenant Colonel James Alɔr Majöŋ Deŋ Nyuɔɔn, ɛn ë mony Tuic, mony Amiɔl. Ku yɛn ɛn cie jadid tïn wek wut jɔl Bor. Ɛn ë Jesh al-Ahmar, ɛn ë munazil, ɛn ë graduate 86. By the way, Comrade Biar Jɔŋ Jau, the commander of Wek Wek, and I was recruited by Daniel Abunaw in 64. Bï waak da, ku ɛn aɣet many deŋ ke waak, ɛn aa baar, ɛn cïn ma guan cï waak. And if I can take you back to 1993 up to 94, dhaman jël William Nyuɔn Bany, ɛn ee lui kek raan cɔl Jima Awuɔl. Raan kënë ŋic ɛn. Jima Awuɔl, cä bɛ toc motorbike, ɛn ee kueth motorbike. Ku lueel yɛn pan cɔl Ame. Ku ɛn ee tɔ̈ pan cɔl Kitwan, difa le Ame, ku commander Kuɔn Deŋ Kuɔt. Ɛn cï bɛ kat motorbike, can bä kɔc Ame ke la lɛ̈k ku la Nyuɔɔn, acï kat ku bï bɛ̈n ku tik dhil Ame cï bï la tɛ̈n. That was 92. Before bï an la Upari, ke Ambuc acï tääc thïn tɛ̈n, guɔ lɛ̈k kɔc Ambuc Nyuɔɔn acï declaration de cï looi, ku bï bɛ̈n. So you be careful. Ɛn la kɔc displace camp, ku kek lɛ̈k bï kat, bï la side shimal bitana. Because bï bɛ̈n yomin ku dɛk bï la displace kɔc ku kek an. I did it. Ai lueel ka de kë cï looi, ɣɔ̈ŋ tɛ̈n ke wan mit kë ca looi. An cï dhil ba kat wek. Ai kënë wek, kan athou ke wek. Wan ee Jiëëŋ ë Mɔnyjäŋ. Pan kën, yɔm kën, ku wa nɔ̈k, ke lueel pan. Min cï kek Doctor John Jal, ala rasum, bänyda Garaŋ Mabior Atem, cï raan nɔm määr man ke wun. Nevertheless, Garaŋ wa cï nïm määr. në wai yïn. Kol Malith, en wun Kuɔt, one of my commander that Kuro commanded. Because min cän jal lɛ̈k ka ca ke looi, ku cieŋ cän cieŋ ke wek. Ku ya bɔ̈ cieŋda wo Kuɔt aŋic Kol Malith piny. Cieŋ Kol Malith. Kë ca looi first zaman le en gut mɔr en cɔl Lawano. Ka en deputy director, Central Equatoria State. Special Branch, an cï rɔt bɛ jɔt wo Kuɔt. I risk my life. Ku lok looi nyaŋ ku nyuc kärpat, we went. Go wun jal lueel ku lueel man, yïn Kuɔt, cieŋ wo ye. Na bɛn a jäl ala thiëëk nyan ë duɔɔr, nyan ë Lotuko, ku ciɛɛla. Go tuk risk, ku dhiɛl ake ɛn, ke one of our sector, en ë Garwandit. Nhial shara mu, sita banat, bakar. En cɔŋ bɛn yendɛ, ë bɛ yeth Kuɔt, cï bɛn a luɔi ɛn. An acieŋ wo Kuɔt. Dhaman cï rɛɛc ke le, cï ye nɔ̈k tɛ̈n ke mïth, ë Magui County, ɣɔ̈kï. An cï la bɛ̈n Rumbek, cïn ayök kuany la, cï rɔt dhiɛl Bor. De röör dït akek ayök. Na de blessing, ca yök, ka yök baai pandi. Kuɔt ku kɛɛc wïïr, an kɛɛc wïïr wei. Na thou, wok aa thou tök. An abï jam apɛi, because an amit puɔ̈u, dɛ ke luɔi kɔ̈kkun, ku raan ba lɛ̈k, Kuɔt cï jal. Aye John Kodusi lueel, la na cɔk raan luɔi ariau, ke yɛn ë lai, cï raan luɔi. Yen, gori ba. Wɛ̈t ke dan wakin, an cie politician, an ee mony jic. And you will understand it, what do I mean? Wok acï ke man, wo ye Jiëëŋ, ku na cï ku man, raan cï röt bï ɣaac wei, because wok acï ke man. Good. Aye pan kënë luel ka nɔ̈k kɔc, ka wo nɔ̈k. Ku cuk päl, nyïïr kuak ku diäär kuak, bï kër looi mot ë thïn gal wok acï riɛl del. Kë luel ɛn wɛ̈t cït kë, wël acï ke kuany. Kɔn abï jam aye mony. Wan an ee miɔɔc, because I used to respect myself. Ku ma yen ca lɔ wɛ̈ɛ̈t than wa, because wa ka kɛɛc wek Malakal, kek Commander Salva Kiir Mayardit, alo our president now. Wɛn aɣet many den ke thou, bï Juba, ku dɔŋ aya baar. An ë riɔ̈ɔ̈c, na de dhɔ̈ŋ jiran ë col tɛ̈ nɛ̈k ënë, go ma lueel la bï riɔ̈ɔ̈c ka cie kuat kun. Duɔ̈k min thiin. Tueny yen thok, tueny gem. So one day jal plan ka bɛ̈n a nɔ̈k. Kën Africa ŋuat pïïr. So yïn amɛn. Tääu wala liu, Comrade Kiir, ku le raan kɔc tueny thou baai tɛ̈n, ka tueny apɛi. So, pan bï de pan kac wɔ nɔ̈k, ka cï looi këya. Ɛn atɔ̈ fi Lake State, from Awerial, kac kun tɔ̈ fi Awerial. Awo wɔ bäny ye rin tueny Mabor. Ko General Akol Koor. Because an cï bɔ̈ roor, wɔ ye task ba la tëtui. Taman le wo diäär aye ke ril. Ku kɔc ke diäär aya kɔc de ke baŋ tïŋ, ku akɔc wïïr. Akɔc wën cï kën moor ke man cï ke piŋ. Bï a lueel ka de ke cɔl shine, I want to shine it. Acuk abɛ̈n, aku cï wɛ̈t ku kac kɔn nɔ̈k bär cï ke këdun luɔi ke cïn. From Awerial up to Malɔn piny now, raan la bar kadhal. Cï raan ëbɛ̈n nɔ̈k, wala Awerial cï raan de gɔ̈k. So wek, wun wa, wo ye Jiëëŋ, wok amit puɔ̈u. Buɔɔr ca cɔɔl, ku le ba lok ku dum, an cï bɛ̈n. Wek acuk ke neem, amatdun akë looi kën, rɛ̈ɛ̈r kedhie. Chairman Bar Kadhal, ca tïŋ wën ke cï bɛ̈n kaarou, ku acie yic, it is completely wrong. Mafrud bï kɔc cɔɔl, ku ka kac ku wa Jiëëŋ, ku wo nɔ̈k ë tök. Ku lazim kɔc aa bɛ̈n, na lek kë looi, paanda zatu ke wala. Acan, ë mɔɔr Mabiöör, ku mɔɔr Macar, ku mɔɔr ma. By the way, bɛ kë yic ë kun luɛɛl, because an cie politician, an ë mɔny jiëc, na thiëëc an, yï ka cï bɛ̈n. And that's it. Wek aca leec, Kuɔl Kuɔl, ë wa määt. Mun tɛ̈n lɛ wek, wek wut jëlë. Acïn kë tɔ̈ ke yɛn, because ɣɔɔny abï dut alɛ bï dhuk. Lakin këdiɛ̈n thiin tɔ̈ ke yɛn, ke ba tuny mïth, ë nhiam cï wek mïth nhiam ku wam. An ala three envelope. I think aba ke jal lɔ̈k announce raan wën bɛ̈ny youth. Oh, shukran. Aba ke jal lɔ̈k jal tïŋ kek, aa three member cïn kë dït thïn. But aca ke ye wek piän yic, ëmën tɔ̈ ke wek. Wek aca leec wek wun wa. Ku dɛ tuɔ̈p puɔ̈th. Wek aa bɛ piän, cïn aba rëër puɔ̈th. Nhialic tuɔ̈p ke wek. David Nyanda, David Manyuɔn, Manyuɔn Nɛŋ Ajak, kë cɛn bɛ̈n. Däm ke ba mïth ke nyïïr kuɔn ya ke kɔk jale, mïth nyïïr kuɔn arëër, Manyuɔn raan tök kɔn arëër. So yak looi waya. We cä ke leec arëët, I think këde acu ë thök, jal a we kɔk Nhialic bï lɔ̈ŋ, ku thök. Na tääc wakɔ̈u, ana mazu, yar ka bɔ̈ŋ cök, na tääc wakɔ̈u. Ka looi mïth cï piëëc ke kaai war yɔ̈k. Këde raan rëër, yïn Bible aye lueel, ku lueel ye kɔc ka ku löök, yïn ke piëëc yïn Nhialic. Wek ka kɔn löök, kɔɔr ba we ye mat ke man tɛ̈ we tënë we ya lɔɔr Majök. Wek ke mïth cï kɔɔr wäär, tɔ̈ wën ë week. Na ca bɛ̈n cï man, ka nhiaarku, ba ke aka löök. Ba ye kɔɔr, ku la kɔc wën ke yen. Ke we ca leec we mïth ke cän cï we cal, ku raan cɔl Biar Jau Jau, Biar Kuɔl, man yen ë bɛ̈ny raan ë Jalë, ë Ragam, ë bɛ̈n në Malith ënë, ke cï cal. Në ke cɔk ë Mamer, kënë ye cɔl, kënë ye tëë we thïn Maŋöŋ, we Malualë. Aye ɣɔ̈k Acɔm, ku raan ë mac ɣɔ̈k Acɔm, ë bï lim woŋ. So, ɣɔ̈k kuɔn ka Acɔm ë yak bɛ̈n, we woŋ aba lim. Ca piŋ wënë? Aiwa. Wɔ lëu buk wɔ kër ke thai, ba cie kɔk köldë, ku wɔ lëu buk ke car nhial, ba ya kɔk köldë. Yen raan ë cɔl Kuɔt, ɣɔn ë yï taŋ ke thuŋ thïn yï lɛ̈k, go ke wïc aa teek, go ke lueel alɔŋ ke yï cɔl Anyany Natur, ku SPLA, yen ke bɛ̈ny SPLA Kuɔt. Lɔŋ kër ake bɔ̈r ke ke captain, ku wun ee mulazim awei that time. Ala ke lueel yïn Kuɔl yï bɛ̈ny man ɛn ke bɛ̈ny alɔŋ thiënydiɛ̈. Kɔc aa col ë thɔ̈ɔ̈r bɛ tha kën mïth ke Nuɛɛr. Ala theek kën aa yï thɛɛr kuan akëm, ee lueel ee commander Kuɔt. Ya waladi, ke ɣɔn yï thɔ̈ɔ̈ŋ, ee lɔ ke bɔ̈. Akut en ba cath ë gän Malual yic, ee liu that time, ka ca gɔl thok ëmɛn, thiɛɛi jal yïn pïïr. Ku na ca gɔl, ku yï cath wën ë ke kɔ̈kë, yï former commissioner, ku jɔl a wek ke Western, en ke bɛ̈n duɔ̈n nhial ɣɛn. Ku na amuk Nhialic wɔ, wën aa ya tek kuc cääric, aca lɛ̈k Gërëc Juan Kulan, ë ya tek kuc cääric, cuk ka cän ë yiɛɛr ke la ɣɔ̈c Akulan. Ke raan ë miim arac nhial, raan bï ciem aɣok ŋɛk. Ku agɔi guɔ arëët, an, ya mukasir. Ku në jɔl aa Kiir Mayardit tën. Ku tek cääric tën wën ë ler ë luaŋde ka luel col ŋɔ̈ɔ̈th Kiir wën anyic cɛn. So, lakë tueŋ, ku akuma duɔ̈n ë ka. Mïth Kulan ke ric kueek kɔc tɔ̈ yen alɔɔr Majök. Mïth ɣɔn ke mïth ke Panyudu, ake kɔ̈th awel ku bï kɔc laat. Ku lɔŋ raan kɔc laat ëbɛ̈n, ake piɛth kɔc cïman ë cär cäl man alɔ Upper Nile, ku cär lɔ Bahr el Ghazal. Ke ke ciɛɛr ke ka kɔɔr apɛi bï mïth kɔ̈k aya kaar thïn. Go athiɛɛi Nhialic pïïr. Go yï kɔn Kuɔl, yɔ̈ɔ̈r ke yïn, cï lec acamai, yïn baba du. Kuɔl Malith acie bär yer abï yet wäär ku luel, Kuɔl, luel abɔ̈dït ayïn Kuɔl Malith luɔi wɔ kënë, ë ka looi. Ken ye lueel wɔ ye riɔ̈ɔ̈c, nɔŋ de yïn ba riɔ̈ɔ̈c cie yïn ca kuma duk kënë. Ye gär Kuɔl kënë nɔŋ de kënë tïŋ, na lueel wɔ la nhial wël a. Ku da Nhialic ë kony yen wɔ cïn many kënë la thïn ë biaar, wɔ cïn Nhialic ë kony. Up to now, rɛ̈ɛ̈r wɔ ye, thiɛɛi Nhialic pïïr. Go yïn ca leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n, ku yïn Mamer. Ë jɔɔk piɔ̈k aya, ë jɔɔk piɔ̈k. Yïn wo ye kɔ̈k. Ɛn ë cï ba mar ë kööl wään. Ku këdun ë nhiɛɛr yen ë lueel, ɛn wɔ mac të jai yïn kë cït kë. Ye wɔɔk paan ë Nimule ëmɛn, wɔ loi tök. Gɔl ë Duken, ku guɔ tɛ̈. Luka ɣɔn ë, el tɛɛr wën ë ɣɔn ë cïn wɔ jam. Yen ŋa lueel ɣɔn ë yï kɔc puɔ̈k, kɔc kï luk, kɔn bï luk. Ŋa yɔ̈ɔ̈k yïn kɔc bär, yɔ̈ɔ̈k yïn kɔc bär. Col ŋɔ̈ŋ yïn, yïn kɔc bär. Go yen, ala ba luel ku lual acäŋ duɔ̈n abï Nhialic thiëëc.